Mu mugambi wo gutanga incanco ku bibondo ukorwa na leta y'u Burundi ubicishije mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu mu gisata bita PEV, Programme élargi de vaccination, ikinyamakuru Isanamu Media cyashoboye kuronka umuyobozi w'ico gisata Docteur Jean Claude Bizimana aradusigurira idonido ry'uwo mugambi aho wavuye, intambamyi wagiye urahura naho ugeze ndetse n'ibyiza byawo. Mukurikire. Murakoze. Umugambi w'igihugu ujejwe gucandaga watanguye muri kino gihugu cacu mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 980. Utangurira ico gihe mu ntara yitwa ya Muramvya mu gisata kirabe vy'amagara y'abantu bita arrondissement. Ico gihe novuga ubuko twokigereranya n'akarere k'ubuvuzi kubu district. Rero hari muri arrondissement ya Muramvya, secteur santé ya Muramvya. Ico gihe rero hatangwa incanco zitandatu, incanco zikinga indwara y'igituntu, indwara ya rudadaza, indwara y'ibigoga, inkorora ya kanira, urucanco rukinga indwara y'ubukangwe polio, hamwe n'urucanco rukinga indwara ya gasama. Aho hari mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 980. Murumva ko abantu bacandazwe ico gihe ubu barafite imyaka 45. Ibi ndakunda kubivuga kugira mpimirize abantu bagifisa amakenga bijijanye imitima ati mbega gucandagisha abana byo bifise akamaro, ntibizohava bitubuza kurondoka bijya n'ibihuha, kuko abantu bacandazwe ico gihe baracariho, bararondotse, mbere hari n'abafise abuzukuru. Ivyo bihuha rero biza birayovya abene gihugu, twoza turavyamirira kure, tukerekana abacandazwe bakurikije umugambi kuvuga itangura mu gihumbi kimwe amajana 980 bakiriho kandi kitabujije ko barondoka. Muti none vyifashe gute ivyo gucandaga ubu? Kuva ico gihe kugera ubu twagiye turatera imbere cyane, harabonetse izindi ncanco nshasha. Ubu tukaba tugeze ku ncanco zishika kuri 13. Mu misi heze twararonse mbere n'urucanco rukinga indwara ya malaria, rukaba rwatanzwe mu ntara 9. Mvuze intara 9 mfatiye kuzari zihari ico gihe, noshobora kuzidondagura. Izari zihari ico gihe yari intara yahoze yitwa Bubanza, Cibitoke, Ngozi, Kirundo, Muyinga, Rutana na Ruyigi. Muri zo ntara z'ico gihe niho twahereye, bivanye nuko incanco zitashoboye kuboneka zikwira igihugu cose, kandi nk'uko ubuhinga bwama bugende iyo batanguje urucanco rushasha barashobora kurutangurira hamwe bakazoja handi mu nyuma. Ico gihe rero twaciye dufata intara zari zisinzikaye gusumba izindi kubijanye na malaria, ariko mu mwaka uza ubwo rucanco ruzokoreshwa mu gihugu cose. Leta mvyeyi, leta nkozi ifadikanije n'abasanzwe bafasha igihugu cacu c'u Burundi bariko barabifashanya. Mu mwaka uza ubwo rucanco ruzoheza rukoreshwe mu gihugu cose c'u Burundi. Turimirije kandi abakurikiranye amakuru mwaravyumvise mu ihuriro ry'abakenyezi Forum des Femmes Leaders yari irongowe na nyine icubahiro umutambukanyi wa nyine icubahiro umukuru w'igihugu. Haravuzwe vyinshi, mbere n'umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu yarahavuye arashikiriza ko mu mwaka uza hazoza urundi rucanco rushasha rukinga indwara ya kanseri yo mu rwinjiriro rw'igitereko. Muri rusange rero nuko vyifashe byo gucandaga. Hama nkuko mwabivuze mu ntango, nubwo mwumva incanco zitangwa atamahera asabwe, kuko leta iba yaraziguze ifadikanije n'abasanzwe bafasha Burundi,
nubwo mubona aha mu gihugu iwacu twegereye amavuriro, kuko ugereranije n'ibindi bihugu burya mu Burundi amavuriro aratwegereye cyane, kuko ahantu henshi umuntu atambutse iminota 30 canke isaha abashikiriye ivuriro, abashikiriye aho bamucandaga. Siko byifashe mu bindi bihugu. Nubwo rero bimeze gutyo, dufise ivyo vyose bidufasha kuronka incanco bitagoranye, burya abana bose ntibacandagwa. Hariho abavyeyi bamwe bamwe batarajijuka, hari abavyeyi bamwe bamwe bakigendera inyuma y'ibihuha, ntibazana abana babo kubacandagisha. Nkumbure nari ndabivuze bivuye ku bihuha canke bivuye ku mashengero amwamwe yigisha abanywanyi bayo yuko kwicandagisha ari gicumuro. Nagomba rero ndabatera kamo bareke kuza barajana nyabahururu. Gucandagisha ibibondo bifise akamaro ntangere. Muravye muri kahise hari indwara nyinshi zarasinzikaje abarundi ubu zitakivugwa, nk'indwara za kokerisha ubu nazo derutse kumva, indwara z'ibigoga izo ndwara nazo derutse kumva, ubumuga buvuye ku ndwara y'ubukangwe. Mu myaka yahera baravuga ngo umwana yakanzwe ni isato, hani ngo yakanzwe niyo hejuru. Umwana waherutse agenda akomeye, mukazubona bukwi na bukwi biranse ko atambuka, aramugaye. Izo ndwara z'ubumuga bukomotse ku mugera wa poliovirus zaragabanutse cyane. Ivyo rero tubikesha gucandagisha ibibondo. Nagomba rero kandi abo bakwiragiza ibihuha ndabakebure bareke kuyovya abene gihugu. N'amadini nayo nyene nagomba ndayasabe afise uruhara ntangere. Hari amadini menshi atahura akamaro ko gucandagisha ibibondo. Twagomba tuyatume rero kuko akoresha Bibiliya mu kwigisha abakristo bayo n'abayoboke babo, badufashe kwigisha ariya yandi mashengero agikwega ibirenge atarajijuka, bakoresha Bibiliya kuko bose basoma Bibiliya imwe, babasigurire akamaro ko gucandagisha ibibondo. Mu kurangiza nagomba ngaruke ku ruhara ntangere rw'ibinyamakuru. Abamenyesha makuru mufise uruhara runini cyane mu kwigisha bene gihugu. Nagomba rero ndabatume mwigisha bene gihugu, mubayagira ivyiza byo gucandagisha ibibondo, mubayagire ivyiza byo gukingira ibibondo kugira bikurana amagara meza, kanatsinda dufise ibibondo bifise amagara meza, tuzoba dufise bene gihugu mu misiza bafise amagara meza, mbere bizosha vyoroha ko dushikira yambona kazoza y'u Burundi bwifashe mu mwaka wa 2040 n'u Burundi buteye imbere mu mwaka wa 2060. Murakoze. Umwe mu bavyeyi ikibondo cabo caronkejwe incanco arashimira cyane leta y'u Burundi, aho ayishimira kuba babaronkeje incanco ku buntu. Ubisanzwe je ku mazina ni Joan ko bamye Salimati. Twari tuje ku ivuriro ritoya rya CMCB rihurikiye nga mu Buyenzi kucandagisha abana ibyo bita vaccine. Je naje gucandagisha umwana afise amezi 6, baramuha mama kajya bashira mu kanwa ka vitamine. Hariyo n'amavaccine y'abana vuse y'indwi imwe, umwana afise indwi imwe, umwana afise ukwezi n'inusu, amezi 2 n'inusu, baramucandaga amavaccine y'inshinge zo ku maguru, zimwe zikingira gasama, izindi ubukangwe. Mu bisanzwe baratufata neza, baratwakira neza, umwana agwaye bakamukurikirana, nta n'ifaranga nimwe dutanga, n'imiti baratuha ku buntu. Nukuri iri vuriro dufashe neza abavyeyi. Murakoze.